Bon, si ta asina ku nos resientemente a anunsiá un di nos atkirashonnan nobo, ku ta dos vehíkulo eléktriko ku nos ta bai hinka den nos flota, ku asina e rangernan por kore hasi kòntròl, tambe nos otro empleadonan tambe por usa esaki pa ehersé e trabou na Stinapa. Nos a hasi esaki pasobra nos a pone komo meta pa e añanan binidero nos ta purba bira mas sustenibel posibel. Nos a hasi diferente invershon, inkluso e dos vehíkulonan aki i tambe diferente solar panel ku ta pone ku e outonan por karga via di nan. Dus nos a hasi e invershon basta kompleto, huntu ku esaki tambe parti di seguridat pa loke ta e invershonnan. Pues un invershon basta grandi pero ku nos lo mira sigur e benefisionan den futuro. Nos ta un di e organisashonnan ku ta pionero den e parti di sostenibilidat. Dus nos tambe mester ta ehèmpel pa loke ta trata otro organisashonnan na Boneiru pa e parti di sostenibilidat. Así poko poko nos ta bai hasi nos kambionan ku pa nos bira un un ban bisa un organisashon mas bèrdè ku ta posibel. Asina ku hopi hende ta puntra e parti di Mariadal, nos a uni ku Mariadal den diferente proyekto. Nos a mira e fuerte i ku Mariadal tambe tin mesun meta ku nos pa bira mas bèrdè ku ta posibel na e añanan binidero. Anto asina ei e dos organisashonnan a a uni. No ta un, ban bisa un union ku bo ta verwacht, esei ta loke hopi hende ta indiká, pero sigur nos ta uni ku organisashonnan ku tin mesun meta ku nos. Anto einanan e fuerte di Mariadal ku un tim di profeshonalnan riba diferente tereno, vooral den parti di inovashon, anto tambe huntu ku nos ku ta un organisashon mas chikitu a uni pa asina nos por hasi loke ta posibel pa nos por komo isla guia e proseso di ta sustenibel. Pues, bo tin ku bo tin ku mira asina aki, nos ta rumannan den mes ku mesun meta. Asina nos a asina e union di Maria Dal ku Stinapa, anto tin mas proyekto pa e dos organisashonnan.